Munini wa gavana kaunti ya Masako Francis Mwangangi ni wavuthisya imwe cia ndongo cia chama cha UDA ile kuweta taito metwe ni musumbi William Ruto kuga kumukunia maleve ile mbetani ya Ukamba aiwe tata ciukite kuwete mwaniko mbaini ya Mukamba vamwe na kuma isia mwikio kana kuma isia mwikio kula kwindongo ya chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ula ukethi wa yukiti ya kivila cha usumbi wa nthi ya Kenya ainena na andiki mama uvovisini wake va musini wa Masako. Mwangangi ni wawetakana isuni siasa nthuku maendesie vamwe na wanango wa ilovia cia mwene nthi vandu va kumini ya milati ya maendeyo ila ya kwamie va ile mbetani ya Ukamba. Mwandikito Karo Munyoki nukuelesya. Munini wa gavana wa kaunti ya Masako ni umania vanene siasa ila siendeswe ni imwe cia ndongo cia chama cha UDA va ile mbetani ya Ukamba aiwe tata siende na kuete mwaniko kula kwimba ya Mukamba vandu va kuete maendeleo na kuminukilia milati ya maendeleo ila ya kwamie tawaki wa Konza Techno City silanga watho wake malelu na milati ingi yikivathukanyo vandu va kuete andu maitu maendeleo vandu va uminukilia miradi ila ya mbeye ta Konza Techno City mradi wa Thwake Dam wikithuki irrigation scheme na kumwengesi ikuru kumina malelu ala mambe twene serikali siana kwitu na cia Kibaki na Uhuru vandu va kuthukuma ene ma Kenya na kuthiunena na musumbe maendeleo asuma minukilia na maundo ala miradi ila thiendeswe serikali ila nene thiende na vandu pa kutoja serikali ya Ruto yeke kuwa serikali cia meti huko kwizila kuiba tambesa andu azu makirito tuma imbeza ikirete oso vandu ba thio mina maendeleo azu andu amakaneo na maneo ya woni mamuka ni kutembea kila vandu mangite Kalonzo mangite maita bya nyondo utapika musumbe ni miama kana sindu iso okavindani kau Mwangangi ni wawetakana ndongo isu siende na kwananga kana kutume ilovia cia mwene nthi undula vatailite na kumakenga kambani kana kumaisya mwikio wo kula kwindongo ya chama cha Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka maika tumene momengwe mekesi cha Kalonzo kuleo twika musumbi ila mane wambeza mewa enda imu kanenge kila mundu ngilitano kana enda imu kanenge kila mundu ngilile mae potila mayuka onenga ndo thiana thimwe kana maana ele it is Ruto kila vandu bonde wathibesa nundu ena social ila cia maendeleo cio nthi ni wina cio ni maile totata muno wizaithia maikuthia mwene nthi nundu kuthia mwene nthi no tondu mwana kuthia ngai mbesa icio nundu no ila cio mwene nthi umetie koti na vandu va umwekia maendeleo makitito neo makue mai mothe ete ku kila vandu manenete nendo mea history ya nthi kana history ya region ni ka catch up na ni makekala suo mwata zitamba ya Mukamba Kalonzo atwikie musumbe wa Kenya andwasuma mulete na itumese ovamwe ni Mwangangi ni watula muti serikali ya Kenya Kwanza kukonya makundi mambuli liala methite maikusi wa mikutanoni ya kiuteti kana yilaine nthime utwaisya miatianio haiweta kamba mekita ukengwa ni kana Masako ndongo istylite unyuvanini ukite mati mundu serikali yake inoye mwinka witu mundu serikali yake la kwembe na demonstration ila si katika katiba andu meukuno maketa ndakame mundu we mwene serikali ila yake niyo na gunism obisi ula wake wa cabinet secretary interior CS interior na PS interior ni mochi ngunist na nebo tuona polisi itembea na guns in the history and this ilita yake na ndo anuni bomendo to akamba ndili vote ya vilingi wa mauvo kumava musini wa Masako ni Karo wa Munyoki.